Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, agpampamarang ni Diana anasaya at kanilindon. Tapno may patungpal na anaimbag ti planplanwan ng aramidan. Maragsakan pa ti balasang, gaputa na bawi na mitlang ti cellphone na manipod kanilindon. Iti daytamit lagundaway, dimteng ni General Barbosa iti mansyon. Ket kinasarita na ni Lindon maipapan iti illegal a negosyo da. Iti sabali a bangir, mariribukan ni Gardo, kapo iti sumsumken iti isip na. Nakunamet ni Celia adumteng tuti aldaw amasungbatan amin aparikot ni Gardo. Mas daw ti baro kadagiti nadakamat ken kuana ni Celia. Kabayatan na, agsarsarita da Doña Dolores ken Lindon. Itagagayen, tenggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Amom kadi, no apay nga aramidak itakan kati kastoy? Ha? Amok ti burik mo, Doña Dolores. Nabayagan nga agam amuta. Amangan no plan-plan wamet, apatayan ti mismo nga anak mo. Anya, dadaulan ti ulom Lindon. Apay ko maapatayak ti anak ko. Doña Dolores, jak kayaten nga ibalikas mo dagiti impudnum idi kanyak. Amok nga ammom dayta balikas. San na ay ti isungbat mo kanyak? Kaya ta sawan dayta, ama aramid mo mat apatayan ti bukod mo nga anak para laeng iti kinabaknang. Anya, Bantayan ka, Doña Dolores. Tamangan no aramidam dayta kini Diana, akaayan ayat ko. Doña Dolores, di nakasitgan, Branto. nakitak tinaramid kin ka ni Boss Lindon. Anya nga min tinaramid mo. Taapay nakapungtot kin ka ni Boss. Sanan arumbang amampampay. Sayang tinagngina nga arak. Na ibelang lang itiswela. Kaya't ko tagmay-may sa, Branto. Panawan nak. Anya, Panawan nak ko nak. Di naksingaan dito'y ngagmay-may sa. Doña Dolores. Di mo aprusan ti abakak, Branto. Umadayo ka. Doña Dolores. Masyanak ka. Gapo iti inaramid ni Boss Lindon. Kunak no paltugan na itayin tingiwat mo. Branto. Ala, di ka unay agpanonotan. Nairan na lang ang napudot ti ulo ni Boss Lindon. Iso anaungtan na ka. Boss, at dadakas sa damag. Anya dayta, Brando? Inawagan nakti ka kung sabos tayo iti pagbalodan. Saan ka no basta makalibas dagiti balot? Kaputan na inget ita dagiti agbampantay. Anya? Di ka madanagan, boss. At dapay sa balya pagalaan tayo kadagiti agbalin nakakadwa tayo iti grupo. Sikan di makamu iti dayta. Ado pa'y tinaskan a panunutek. Wen, boss? Siya akong ti makama. Usaram ti kwarta nga inted ko kan ka. Tapno nalakam amaalukoy dagiti tattao ako mapang iti grupo tayo. Wen, boss? Sayatan ti makilangan kini Diana, Doña Dolores. Napagsaritaan tanday tabanag. Uwan, Lindon. Aramidak dayta. Nasayat. Jak kayat abugbugkawam ti anak mo. Kabisado kon ti ugalim. Mangnamnama ka. Tanda anak day tanging bagam. Saya atem ti makilangan kini Diana. Tapno na saya at kakanyak. Kaya't mo, asya ko na mismo tagluto iti ka na, Diana. Sa anak pa'y amabisin, Mama. Agkidawak iti pamakawan.
Gapo iti panangkabil ko kan ka, iha. Diyak lang amin nalapdan ti bagi. Iso an aramid ko kan katikas jay. Iso apakawanan na kon, iha. Mama, Aklo na kadakkel tinagkurangakan ka. Saan ka nataripato na imbag? Kasta matanday di Roberto nga amam. Impang pangrunak ti panagsugal ko. Kan basol ko no apay akastoy itatibiyag ta. saanan ang maisublipay ti amin. Ti panunutan tayo ita. No kasano ang makapanaw tayo dito'y mansyon. Iha, Kaya't kun ti makawaya, mama. Diyak kaya't ti agnanayon nga da iti ikot ni Lindon. Gardo, itay pa'y ang nakapanaw da tata Ignas kan Alona. Kumustan tirik nam? Mariribukan ang pa'y laging gaita. Diyak maawatan diriknak. Kasla, adna kaya't ngayabkas ti barokong ko. Nalabit nga agparparik na kankwana ni Senyorita Diana. Kasla dati magamang manggag ko. Sana natagtagain pa'y natin mapaspasamak. Gardo, agkalma ka laang. Agangas ka itinaunag. Sana ka makapagkalma, Manang Celia. Kasla damang guy-guyod kanya ka. Anya ti Ramida ka. Diyos ko. Ang sakit ti ulo ko. Manang Celia. Nagsakit. Diyak mapagsusurot. Nagiti lagi pa sumsumrakit isip ko. Anya? Mariribukan ang klawan na yan. Anyan tayo tayo mapaspasama kanya ka. Anay. Basit laangan a panawan. Makapanaw kami kan ni mama dito mansyon. Day giant ti awanan bain ani Lindon. Adda kasarsarita na iti cellphone. Nasakit man tinakam ko a pumanaw dito mansyon. Ngamnaskan nga aramidak ti planok. Tapno mabawik matla ti sanikwami. Nagbambannugan day di papadag iti sanikwa nga inagaw ni Lindon. Iso amas sapul abawyak. Diana. Si kamot gayam, mama. Iha, ito'y payakit kita ni Lindon itinagtakdaran na. Nasakit ti panangkitam kan ko na. Saan at tao ti panangkitak ka ni Lindon, mama? No di kat may nga ayop. Pamarang amin nga ipakpakita na kanyak. Tapno maawis na tiriknak nga agayat kan kuana. Diana. Addan tulat taal daw day taat tao. Isuntumat ti agbabawi. Kan agkid daw iti pamakawan. Diyos ko, anya ka din ti mapaspasamakan ka, Gardo. Kaya't ko tempok ka. Tapno malaganan ti barukong kun isip ko. Agsasalupang aminan ti malaglagip ko. Ha? Mabalin ka di nga ibagam kanyak. No anya dagiti malaglagip mo. Adag parang nga babae ti isip ko. Ngamdya ka, mamo. Anya? Nagado sabong kan puraw abadbado ti masirsir matak. Sino na dya babae? Kanayon pa yung parang iti tagtagahin ko. Gardo. Anya ti mapaspasama kanyak. Manang Celia, rumwara ka. Ha? Anya ti aramidam itirwar. Basta kaya't ko ti rumwar, Manang Celia. Saan? Di mo aramidan dayta. Pagkalma umpay tiriknam. Adoy ti danom nga inumam, Gardo. Pagyaman ak manang. Nalabit adandanin ti panagsubli ti lagip mo. Iso akas ta itan ti mapaspasamakan ka. Anya. Di ka mapukawan itinamnama. Agimbag ka matlaan.
ken malagip munton ti amin. Sapay la ko manang. Diyos ko, nilakit di Senyorita Diana ti sumsumkan iti isip na. Manang Celia. Payakit kita anak matlatan. Ha? Awan. Awan, Gardo. Kasta ti aramidam. Makatulong kan ka ti panagangas mo iti naunag. Pagkalmaam ti riknam. Kasta ka di tinapasamak, Celia. Uwan Tata Ignas. Impukaw ni Gardo ti marikrik na asaam iti barukong na. Sa dino itan ti ayan na. Napanan iti seled na. Saan tayon asingaan pay? Narigat daytoy asasaa din na. Amangan nudumtang ti aldaw. Amalagip nan ti amin. Kang runaan ti ayan ayat da ni Diana. Ti anak ko mati masakitan. Tata, Jak tengel tirik na ti anak ko. Datalaang ti makam mo. Nga addan ka ayan ayat ni Gardo. Sakbay an addaan da iti relasyon iti anak ko. napanunot ko matanday ta, Tata Ignas. Iso ang naguli makaklatan. Dengdenggak amin nga ibagbaga itay ni Gardo. Apay nga ang kasam ti paltog mo, Gardo. Rumarak Tata Ignas. Inak sa pulon dagiti kamusar. Gardo, Talon alawas kalpasan ti panang riribok ko kadagiti managdakdakas. Dahituyan tinapintas at tiyempo apa nagibalas ko manan. saan ka alapdan iti panggap mo nga aramidan, Gardo? Nawaya ka. Inutak ida patayan. Saan ngagnanayon nga agari ti kinadakas. Gardo, Nadagsan ti marikrik kita, Tata Ignas. Dosa nagapo ka dagiti managdakdakas sa tatawa. Saan ko manariribok ti biyak tayo? Gardo, ulitek manan nga ibaga. Agan anad ka akanayon. Katno ka sa pulam ti adu abala. Agturong kalaang iti bodega, anang idulinan ta kadagiti igam. Baligi ka kadwa. Nakasarita kong dagiti tattawa kumapang iti grupo tayo. Kuwan nga na, Brando! Mayat! Sayang dagiti balod nga aglibas kumapang ka na tayo. Napulilyaso ti plano. Sa dino nga man ang tipapanan tayo ita, Brando. Mapantayo iti may sa hideout ni Boss Lindon. Nakmet bilinin dagiti tattawa jay. Sige lang, Brando! Tumagas tayo maten iti inuman tayo nga arak jay. Tapno saan tayo ang maburing. Wow! Awan ti rumbang apagdanagam ka ni Gardo Alona. Agawid mo't la adagos. Jak maliklikan ti saan nga agdanag, manang. Manon nga aldaw anak ulimak. Jak pa yan kinasarsarita. Maawatan ka. Jak kaya tasingaan ti pa nagpampanunot na. Marik nakasabali mo't ti Charna. Nakasarita ko ni Gardo. Imbaga na kanyak nga adala ang dagiti banag asumsumkan iti isip na. Manang. Amo tayo matanapukaw ni Gardo ti lagip na. Sa anak nga eksperto wenno doktor, tapno ibagak daytoy. Anya dayta, manang. Pattapataklaan. Nga amangan no ti masansan a panagsakit ti ulo na. Kat umadanin ti panagsubli ti lagip na. Isu nga awan ti rumbang apagdanagan tayo, Alona. Diana, delikado daytoy apam panunutam. Agsaga na ka, mama. Nakapanggedang akwan. Aglibastan iti kabiitan a panawan. Anya, kalaat daytoy ana panunot mo, anak ko. Saan akalaat, mama? Naplano kon ti amin. Iso anasken nga agsagana ka. Diana, Itapay laeng. Ikargamon dagiti napapatag-abanag iti bag mo. sigurado ka iti daytoy, Diana. Wen, mama. Naskan a makapanaw tayon ditoy.
tapno maaramid ko ang naimbag ti planok nga aramidan. Diana, Agtungpal kan kanyak, mama. Isagana mong dagiti aramatem nga aglibas. Saan arumbang amaamuan ni Lindon nga addalimod asilet dito'y basement. Maaramat mi kan ni mama dahito'y asilet para iti panaglibas mi. Adda kanyak titulbak ti may sapay aridaw nga agturong dito'y. Naskan ama itrangkak ang naimbag. Naurnos ko aminan apapapel nga adda dito'y. No agbaligi kami kan ni mama nga aglibas. Subyekto matladay to'y asiled. Adda nakitak dito'y ang napapatag a dokumento day di papa. Ayos! Nagpapas tayo ang naginom iti arak, kakadwa. Agpulutan kayo! Tapno saan kayo ang mabisinan? Ayos kami lang, Brando. Ilin ni Boss Lindon. Nga ingutan nyo ti agbantay dito'y hideout. Tamangan no at dakilaat nga may mga raot dito'y. Sana pa rin ko teta, Brando. Saan kami nga agbaybaya? Masayat nga ron no kasta, kakadwa. Kayat ko pa'y tagtalinad dito'y hideout. Madamdama kami ton nga agsuble, iti mansyon. Lindon, Sigamit gayam, Diana. nakita ka ngamin nga agmay-maysa dito'y hardin. Iso nga'y nasitgan ka. Agyaman ak tayo nasitgan nak. Kasla na unag-unay ti pampanunutam. Maipapan ka di iti negosyo? Sana ti may papan iti negosyok ti pampanunutay. Anya nga rod. Ti may papan iti panagkalaysatan iti kabiitan a panawen. Anya? Kayat kong agkalaysatan. Gaputa jakon malapdan ti riknak. Anya ti isungbat ni Diana. Gagayem, di uliwayan na denggen. Di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.